Nicole, pozornie miła, opiekuńcza matka, która kocha swoje dzieci oraz rodzinę. Ale jakbym wam powiedział, że Nicole jest demonem, albo nie samym demonem, tylko opętana przez demona. Dziś akurat tym się zajmiemy. Czy Nicole jest opętana przez demona? Zostawcie suba i łapkę w górę, wpadnijcie na mojego TikToka, do niego będziecie mieli link w opisie, tak samo wejdźcie na mojego, pobierzcie mojego moda do Minecrafta, do niego będziecie mieli również link w opisie. Fajnie by było, jakbyście zostawili 10 łapek w górę, jesteście gotowi, więc lecimy. Jak wiemy o tym, że Nicole swoim zachowaniem umie przestraszyć, ludzi. A zacznijmy od tego, że gdy Gumball spytał swojej mamy, co według niej jest sensem życia, odpowiedziała wtedy, że według niej sensem życia jest niszczenie wrogów i obserwowanie pełzających. Co według ciebie jest sensem życia? Podstępne pytanie. Tak sobie myślę, że może... Niszczenie wroga, oglądanie go pełzającego jak robak i słuchanie płaczu jego kobiety. Zauważcie to, że pierwszy człon odpowiedzi mówi swoim normalnym głosem, a drugą część odpowiedzi mówi demonem głosem, gdzie nawet to nie było złe pytanie i żadne takie, żeby mogło wkurzyć Nicole. Więc głos demona nie był wytłumaczony, co obala fakt, że jest demonem, kiedy jest zła. Drugim dowodem na opętanie Nicole Watterson jest to, że jej w oczach pływają dusze zmarłych. Macie wysprzątać to miejsce, żeby wyglądało lepiej niż kiedy tu przyszliście. Wtedy odejdziecie stąd i nigdy nie wrócicie. Bo co? Postać, która umie sparaliżować innych bohaterów swoim wzrokiem, a dodatkowo pływają zmarłe dusze w oczach, to sugeruje, że coś z nią jest nie halo. Jak mówimy już o duszach, to nie możemy zapomnieć o tym, że w odcinku, kiedy Richard przekroczył wszelkie granice, po czym znowu mówi jak demon. Kiedy mama Gumballa, Darwina i Anais chce złapać rękę swojego męża, to wtedy odzywa się głos Nicole, która walczy z demonem, po czym trafia w skrzynkę. A jak mówi, że radzi im uciekać, to też możemy usłyszeć głos Nicole. I tyle? Wiesz, co ja ci powiem? Boję się, że przekroczyłeś... Ale co? Wszędzie granice! Znaczy, że możemy sobie wziąć batona? Radzę wam uciekać! A również podczas furii nie jest wrażliwa na porażenie prądu. Kolejnym dowodem jest to, że ona może dostawać nadludzkie siły i wtedy nikt jej nie potrafi powstrzymać ani zatrzymać. A zanim przejdę do ostatniego dowodu, chcę powiedzieć, jak macie pomysł na odcinek, to pisz śmiało w komentarzach. A również chcę powiedzieć to, że ten odcinek by nie powstał dzięki mojemu widzowi Sebastianowi. Do niego będziecie mieli link w opisie. A teraz przejdźmy do ostatniego i najważniejszego dowodu, który potwierdzi całą teorię. Jest to, że w jednym epizodzie Nicole zamienia się w demona, którego totalnie nie kontroluje i robi chaos w całym domu. Ale ona to robi po tym, kiedy matce Billiego mówi, czy byś chciała zobaczyć, jaka naprawdę jestem. To cała teoria. Enough. You want to see who I really am? This is probably the first time I've had a civilized conversation with anyone in this house. I concur. Most social interaction with people my age is mere piffle and whimsy. But with you, it's Insightful! delightful. A teraz podziękowania
i pozdrowienia. Dziękuję wam, widzy. Dziękuję Plagusowi, dziękuję widzom wszystkim za wymyślanie pomysłów na odcinki, bo jakby nie wy, to by nie było innych, choć to by nie miał o czym nagrywać. Dziękuję Pyry3, dziękuję mojemu koledze z klasy, dziękuję przyjaciółkę z klasy i dziękuję wam, widzowie. Niedługo mija 2 lata od rozpoczęcia nagrywania na YouTubie. A teraz serio, ja byłem Gimbo, do następnego. Cześć!